Ԥхынҷкәын мзазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, ашықәсан Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы Владислав Арӡынба ақәҵара инапы аҵаиҩит. Аамҭа уадаҩқәа ирыхганы ари адокумент иазхьаԥшын хышықәса рышьҭахь. Жьҭаарамза 30 1997 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥҵахеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилазаара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара Владислав Арӡынба иреформатортә хәыцшьа зырҵабыргуа ус хадоуп. Уи еилкааны иман аҳәынҭқарра аԥеиԥш лашазы, аекономикатә, аполитикатә, акультуратә хьыԥшымразы аҭҵаарадырра иаҵанакуаз. Ишыжәдыруа, Владислав Арӡынба аполитикахь дааит аҭҵаарадырра аҟынтәи. Убри азы даҽаӡәы диеиԥшымкәа идыруан Аԥсны еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рҿы 10 шықәсала ишьақәгылоз, иҿиоз аҭҵаарадырратә традициа дуқәеи аҭҵаарадырратә ҿыцрақәеи рымч-рылша. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш лашазы, аекономикатә, аполитикатә, акультуратә хьыԥшымразы аҵакы ӷәӷәа шааннакыло еилкааны, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵан аҳәынҭқарраҿ ҭҵаарадырратә усбарҭаны. Академиа анаԥҵахаз арыцхә аҭҵаарадырра иамшны Аԥсны аҳәынҭқарраҿ есышықәса иазԥхьагәарҭоит. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳазқәыз ашықәс баша имцеит. Иахьынӡаҳалшоз, иҳадыз ҳадҵақәа ҟаҳҵон, инаҳагӡон. Сара абра иаҵсшьырц сҭахуп, абра аҿарацәа рааӡараҟны даараӡа аџьабаа рбеит академиаҟны аҵарауаа. Ара Егба Ианварби Ели-иԥа, ара Лиосик Ианкәа-иԥа уҳәа, убыс Роман Саид-иԥа, абас аҵарауаа аҿар ирхагылан, аҵарауаа рдиссертациақәа ирацәаны ирыхьчеит. Анаҩсан уи акандидат мацара акәым, адоктортә диссертациагь рыхьчеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп академиа аусураҟны. Анаука аҳәынҭқарра ашьаҭаԥҵара иауасхырны иԥхьаӡоуп аханатә аахыс. Иахьатәи аамҭазын анаука амаҵ азызуа аилазаарақәа инарҵаулан аус адырулоит абызшәа, аҭоурых, акультура, аекономика уҳәа рыҭҵаара. Сара излазбо ала, Аԥсны иахьатәи ахадара абарҭ азҵаарақәа даараӡа еилкаарыла ирызнеиуеит. Уи ус шакәу унарбоит иахьа иреиҳау анапхгара аҟынтәи ихадароу ауаа Аԥсны Ахада инаҩс ҳара иахьаҳҭааз. Уи хымԥада алҵшәагьы ҟалоит абри ҳара ҳаицәажәарақәа, ҳусеицура. Ааигәа Аԥсны Ахада иусԥҟала академиа апрезидиум аӡбамҭа инақәыршәаны, астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр ана аструктура ашҟа ииасит. Убри алагьы иуҳәар ҟалоит, академиатә институтқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, ушьҭа ааба ҟалеит ҳәа аинститутқәа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амш азгәаҭара ашҟа ааԥхьара рыман аԥыза-министр Владимир Делба, аҵараминистр Хана Гәынԥҳа, Жәлар Реизара адепутат, анаукаҭҵаара аилак ахантәаҩы Инар Саӡба, иара убас аҵарауаа. Атәыла ахада ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҭҵаарадырра амш. Асовет аамҭақәа инадыркны, иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны иҟоуп аҵарауаа дуқәа аус ахьыруаз аҭҵаарадырратә институтқәа. Урҭ рдырра ҳарак, рнапы злакыз аус ахь иаадырԥшуаз ақәҵаракры ҿырԥшыгас ирымоуп аҵарауаа қәыԥшцәа. Аҭҵаарадырра акәын еснагь аҳәынҭқарра аҿиареи асуверенитет арӷәӷәареи шьаҭас ирымаз. Ус иаанхоит иахьагьы. Шәара шәџьабааи, шәдырра ҳараки, шәхамеигӡареи ирылҵшәаны иахьа ҳҳәынҭқарраҿы зеиӷьыҟам ала имҩаԥысуеит абызшәеи, аҭоурыхи, аԥсабареи, акультуреи, аҳәынҭқарра аекономикеи уҳәа русхкқәа рҿы аҭҵаарадырратә усурақәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәнаукатә усуразы, иҟашәҵо аартра ҿыцқәа рзы. Урҭ ҳаԥсадгьыл аизҳазыӷьара иазкуп. Исҭахуп ижәдыруазарц, Аԥсны анапхгара иҟоу алшарақәа ирҭагӡаны, еснагь аҭҵаарадырратә усбарҭақәа Аԥснытәи аҵарауаа адгылареи ацхыраареи шрырҭало. Акыр иаԥсоу ҳҵарауаа, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аихьӡара дуқәа, ҳаԥсадгьыл аизҳара иацхраауа аҭҵаарадырратә аартра ҿыцқәа. Ҳаҭырла, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсуа ҭҵаарадырратә академиа аспирантцәа ҿарацәа 19-ҩык ыҟоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Иаадырԥшуа аихьӡарақәа, рдыррақәа реизырҳашьа уеигәырӷьартә ишыҟоу атәы ҳәан. Аиҳабыратә абиԥара зыԥсҭазаара зегь аҭҵаарадырра иазызкыз дрыдныҳәалеит аԥыза-министр Владимир Делба. Для меня на самом деле очень почётно и символично находиться сегодня здесь, среди вас, и отмечать с вами вот этот знаменитый и знаменательный день, День науки. В отношении того, что необходимо повышать мотивацию и стимул для молодых учёных. Да, безусловно, это справедливо, это важно. И я со своей стороны могу вас заверить о том, что ваше обращение, Заур Джотович, поступило на имя главы государства, адресовано для проработки в правительство, и я вам могу сказать, что со следующего года будет принято решение о повышении размера стипендий молодым учёным для того, чтобы они могли. Мы обращаем внимание, что из года в год всё больше и больше, да, людей защищаются. Это же хорошо. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба ихьӡала аҭоурыхтә ҟазшьа змаз, имариам аамҭақәа ирылиааз аҭҵаарадырра алагала атәы зҳәоз адныҳәалара шәҟәы даԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, анаукаҭҵааразы аилак ахантәаҩы Инар Саӡба. Уважаемый Зураб Джотович, Народное собрание парламента Республики Абхазия поздравляет с профессиональным праздником вас, ваших коллег, коллективы Академии наук Абхазии, подведомственных научных учреждений и Абхазского государственного университета с Днём науки Республики Абхазия. Во все времена учёные нашей республики были интеллектуальной элитой, отличались беззаветным служением науке, высоким чувством гражданского долга, активным участием в решении важнейших государственных задач. У истоков создания Академии наук Абхазии стояли известные учёные нашей страны во главе с первым президентом Республики Абхазия Владиславом Григорьевичем Ардзинбой. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иахьа иахыҵит 38 шықәса. Аԥҵара зыбзоуроу, ахацыркра зылшара дуқәа аду, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба анаука амш игәаларшәара иазкны имҩаԥыргеит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.